Ech han an der Kommissioun e Mëttwoch, den 8 Juli, d'Fro gestallt, fir Datamaterial ze kréien zu dësem Gesetz, well et wier jo wichteg gewiescht, dës Donnéeë virleien ze han, fir deenen Erkenntnisser a Fakten am Gesetz Rechnung droe ze kannen. Well a onser Meenung no kann ee jo nëmmen e Gesetz diskutéieren, wann ee Kenntnis hat van der ganzer Sachlag, an dobäi gëllt jo dëst Gesetz jo ëmmerhin bis den 30. September. De President vun der Santéskommissioun an hoktje Rapporter hat mer geäntwert, hie géing dat an de Rapport mat abauen. Dat ass a mengen Aen e Witz. Dat ass d'selwecht ze verstoen, wann ech un e Schnellimbiss ginn an ech kafe mer e Brout mat enger Mettwurscht a Moschtert, da kréien ech hott Mettwurscht, wann ech dann nofroe kréien ech maat Brout, wann ech dann nach dräimol nofroe kréien ech iwwermaat e Moschtert. Esou kann een dat vergläichen an dat ass onverantwortlech. Ech wollt Iech dat un dësem Beispill mol enk illustréieren, wéi d'Parlament behandelt gëtt.